Soovime kehra võistkonnale ja Jüri Lepale õnne, nii nagu prognoosid olid, et esimese finaal nädala lõpuks on seis 1-1, nii on ka kodussaite kaotus, aga seda magusama võidu Põlvas ja päris suure skoorilise. Teine poolaeg Põlva jaoks oli katastroof, millega te nad alistuma sundisite? No, eks kui vaadata, et vastased said teisel poolajal 6 väravat, siis no, see ütleb kõik, et mäng ei võideta kui poolajal 6 väravat, aga ega mängu oli küll ja küll ja pinget ja võibolla siin oli ka olukord, kus oleks võinud ta minna ühele poole või teisele poole. Saime siin mõne värava ja et ega võrdsete võistkondade juures ja eks raske on, kui kogu aeg oled nagu taga, et siis ilmselt kipub see lagunemine suurem olema kui tavaliselt, aga kõik on ees veel. Ma loodan, et tuleb veel paremaid ja vihasemaid mänge. Said täiendust ka. Uku Tanel Laastu esimest korda sel hooajal oma ridasid täiendama. Ta sai ka päris piisavalt mänguaega. Kui suur mängu vagas tal üldse sellest hooajast on, et peatreenerid Rina julgasite teda nõnda usaldada? No, eks me Uku on tugev mängija ja füüsiliselt väga hea ja nagu sellest tänasest mängust oli näha, et ta enamused aja mängis kaitses ja tegi oma tööd väga korralikult. Et kui tavaliselt klubid saavad väga hästi nagu kokku mängida, siis Uku on niisugune tark mängija, kes tuli nagu koondise mängija, tuli kaugelt ja aitas. Et kindlasti see oli psühholoogiliselt väga suur tugi ja loomulikult ka kaitses. No, selle pealt on nüüd väga mõnus minna esmaspäeval kolmandat mängu mängima kodusaalis, et loodate, et tuleb sama hästi välja. No, eks tuleb üritada, et kaks võrdset võistkonda mängivad ja peame nüüd ikka veel juurde panema, et me mängisime täna natuke paremini kui esimeses mängus. Loodame, et järgmine mäng suudame veel paremini mängida. Ega muud kui edu. Aitäh!